Alhamdulillahi Rabbil Alamina, 541 Canal Plus, haray Fim FM hannde kala ko wontirɗo ko waaway heɗaade, ɓay haray ko oɗo saa'i fewndi, Fim FM, haray tigi tigi on 541, so on waɗi ɗum non ko bouquet mon Canal Plus, haray kala ko wontirɗon o waaway men heɗitaade oɗo saa'i ɗo. E Joseph Mansari, ɗen tini hannde tigi tigi on ko welo welo, e wonɗen Fim FM ɗo. Wona sa ndaari ley ga jooni, Madame Ba Diallo no noddande en AOB, haray tigi tigi on himo ley, e ɗo yimɓe ɓen, e tigi tigi, e hinnaade, hinno e ñaamugol e yarugol, ɓay hannde ko ɗum ɗon to woni ley. Ay, Madame Ba Diallo no faala accutude e appareil o jippo ley toon fii ñaamoygol yarugol. Mais an on miɗo haɓɓuma nder ga, fii tun ɗa jippo. Haray tigi tigi Joseph Mansari, e yii hannde, e Fim FM, e ƴawi ko bouquet Canal Plus, Horizon Afrique. Haray ko honno hannde wonirɗa e nder welo welo? Bon, anndi, menuisier ɓen no jogii ko wiyeten kon centimètre goo, ɗin ɗon nafiri kala ɗi muti, hari ko tartete ɗum no juuti. Pellet. Ko ya fontu. No antenne on fontirte non, si a fonti, ko ɓeyday junndi ɗin. Donc, ko ɗum wano sugu ɗum ɗon, hannde kadi fontaare nden woni ka zone, ɗuman ka onde ji, o radio, TV Fim FM fewndo ɗo ɗen. Ka baŋŋe aduna on fow. Jooni, si tawi no wooduno yimɓe ɓe tawataano, ɓe waawataano connectaade, innugol wondema ɓe heɓay connexion, ko ɓe connexion fii ndaarugol. Awa, ɗum ɗon hannde kadi alaa, mais ɓe heɓi feere jooni fii kaptugol ɓe jento. Awa, Masare, Awo Be no lega. Allo, assalamu aleykum, Awo Be. Allo? Ah, mi sikki haray ñaamete o murtiri goy. Est-ce que o murtiraali ley to ñaamugol ngol? Saw Ba hinnaaki ñaamugol ngol. Madame Ba Diallo, haray ko yawnugol seeɗa, parce que to, voilà, to Awo Be hinno jooni e ñaamugol ngol ronka expliquande jama ko honɗum woni feƴƴude ley to. Ɓay haray jama no humpa. Nam Masare hari ɗa yewtude nene fii centimètre ko gonga. Oui. No fontirta non, ko non juutirta. Hannde, alhamdulillahi rabbil alamina, Fim FM 95.3, ɗum non ƴawi Canal Plus. Hannde ko ɗum non yiɗen, haray ɗen tori Allah subhanahu wa taala kadi télé on kadi, haray ko yo jokku kisan. Wo Madame Ba Diallo, Awo Be ne ko ɓoggol. Allo, Awo Be, assalamu aleykum. Waleykum salam, Mohamed Ba, e ɗawi auditeur men ɓe fof ɓe heɗaade fewndo ɗo. Naam. Awo Be, ko honɗum woni feƴƴude ley to ñaama yara o Fim 24, non, bene mina Fim FM, Fim FM 95.3, woni ko fréquence 541. Welo welo wonɗum woni. Est-ce que ɗa wondiron e directeur Talibé, directeur de la radio, o sifano jama on tigi tigi on ko honɗum welo welo wontiri ley ton? Bon, Mohamed Ba heɗo na directeur Talibé ƴetta yewtere ɓay naane mi yiɗi e makko. Naam. O wi haray tigi jooni mo nangi seeɗa kono ko kaabi, e kaabi ne anndi ko kanko woni mo tawa e responsable ardiiɗo radio. Directeur de la communication. Ko honno ɓe weltori e battane ma e Fim FM jawde ka Ɓutte Canal. E kaabi, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, wa aleykum salam. Monsieur Kabine Fofana, haray tigi tigi no nganndi kono woni directeur de la communication Fim FM ɗo. Hannde Fim FM ƴeewi ko bouquet Canal Plus, ko innete ko 541. Hannde ko welo welo wonɗum woni Fim FM. Ko honno weltorɗon ɗum ɗo? Awa, meɗen welti fota fota, wona ko, wona seeɗa. Naam. Hannde Fim FM hewti Canal Plus. Naam. Numéro 541. Naam. Ɗon anndi Canal Plus no suive e nder pays on fof. Naam. Annden kadi, auditeur meɗen ɓen waaway suivude programme ji ɓen ɗi. Naam. Sur près de 25 pays en Afrique. Naam. E tiwti kadi réseaux sociaux ji ɗin, application ji ɗi. Ɗon anndi, ça fait maintenant pratiquement 2 ans meɗen gollude fino e Fim FM hewtira e Canal Plus. Ɗum ɗon non hannde ko effectif. Meɗen weltani fota fota. Wona seeɗa fii direction ngon fof, auditeur ɓe ɓen fof. Naam. Meɗen anndi auditeur ɓe ɓen waɗno demande on, hannde ko effectif, alhamdulillahi ko wata winde. Naam. Jooni, monsieur Kabine Fofana, ɗen rentini hare radio on Fim 24, Fim FM 95.3, ƴawi ko Canal. Hare ko honto fewnduɗon fii Fim 24 on kadi argol ko Canal? Alors, meɗen gollude seeɗa seeɗa. Naam. Si Allah jaɓi année prochaine on, directeur télévision on ɗum manama tun Fim 24 waɗama e monté on ko effectif. Ɗon ɗon objectif on ko lancigol télé on à partir du mois de janvier. Naam. Sinon, Fim 24 hewtira Canal Plus au mois de mars. Ɗon ɗon direction des programmes, direction générale on mo ɓe no gollude. Sinon, ɗum ɗon wonata effectif, inchallah. Merci beaucoup, monsieur Kabine Fofana. Hare ko Kabine Fofana wonno ɗo heɗade ɗo, directeur de la communication, Fim FM. Naam, naam, Awo Be, ko homɓe kadi woni caggal? Mohamed Ba, Mohamed Ba ene wondi ɗo e auditeur, sa nani radio ko auditeur, ɓay ɗon finirɗa non. Naam. Haray kanko kadi o auditeur joɗo, haray o présente, o andina ko weltaare on mo mari, e sombo kañum kadi e radio men o ƴawde Canal. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko Mamma Seydou Mema Sike. Awa, Mamad Saydou, Mamad. Haray min, ko mi wari ko mi wi'a ɗo, mi acciti golle an ɗen fof, mi ari hanka radio Fim FM ɗo, fii weltaare ko mari kon. Ko auditeur ɓe ɓen fof anndu Fim FM ko radio mo fof men woni heɗaade. Men accitana golle amen ɗo fii Fim FM, ko men hawjani jooni ko Fim 24 ɗon kadi. Mi ara men torike fof, mo kala heɗo Fim FM, information maɓɓe ɗin, c'est des informations vérifiées, collectées et concoctées. Mohamed Ba, voilà, a nani si hawri ɗa mari landal goo ko ɓeyta ɗon. Non, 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 aw ɓe, ɗa wawi, voilà, ɗa wawi feƴƴinde goɗɗo goo kadi, ɓay haray tigi tigi ko kam woni landaade ley ton, ko ya lando me jaabo. Naam, naam. Naam, naam, awa. Ayno ɗo auditeur jo gooto kadi en jona. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kono wiyete ɗo? Min ko Mamad Jam Madina, commune ma appelé Jam Madina de Sanoya. Naam. Hannde ɗo ndaaron ɗo ko welo welo moolanaango. Mi la weltani direction Fim on fof, tentini DG o Aboubacar Diallo. Parce que menen ko Fim men jentoto bimbi ñalawma kiikiiɗe. Donc, haala ɗo mi towi kadi jama on fof yo ɓe jento Fim, ɗo ko Fim ɓeyɗo kadi e Canal, ɓe pukke Canal Plus on. Haala no weli men moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa no, parce que information ji ɗi menen ko ɗo men jentoto Fim ko bimbi ñalawma kiikiiɗe jemma, ko menen maɓɓe wondi. Ɗum ɗon déjà ko Fim, ko radio amen on non. Haray welo welo ngon ko welo welo moolanaango, meɗen weltani jama on fof, machallah. Mohamed Ba, a tini haray ko auditeur ɓe ɓen, sa nani journaliste winda wowla, e haray ko auditeur ɓe ɓen, a weltike, haray ni, bana ɓen ɓe mi yewtama ɗo, e jama on no ɗo, Aboubacar Diallo ƴetti yewtere nane, o anndini embere weltaare makko, ko wonani mo e sombo kañum kadi Fim ƴawde Canal, o holli wondema welo welo on gasaani ɗo yeeso, honɗum o wi télé on ara ƴawgol kañum kadi e bientôt Canal, haray ko ɗum woni ko yewti ɗo. Aw ɓe. Naam. Ok, kola ko sonnaajo faalaa ko ɗum ɗon Allah faalaa. Est-ce que sonnaaɓe ɓen kadi no hakkunde ɓen yimɓe arɓe ɗon ley ɗon ɓen? Si, si tawi, si sonnaaɓe no ton, si sonnaaɓe no ton, jonna sonnaajo, kamɓe kadi ɓe yewta faale mum. Yaɗo auditrice jo, sonnaaɓe no gaa, kono haray ko gollo ɓen fimi yaɗo sonnaajo. E auditrice ɓe ɓen, sonnaaɓe. Mais way sonnaaɓe wonɓe Fim ɓen kadi, ɗa waawi jonde wona Aïcha Diallo, ɓe yewta e no tigi tigi on ko no ɓe weltori murandu. Naam, naam, awa, accu, ɓay jooni Umratu no ɗo, kanko ɓay mo yewta pulal ngal seeɗa. Awa, awa. Kanko kadi yewta. Umratu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jittindire wonɗa jooni ko welo welo ɗum ma sombo Canal ɗo ɓe Canal. Ko ɗum, mbeɗa welti fota ko wona seeɗa AOB, parce que on anndi wondema ƴawol ko internet hannde. Donc vraiment, heɗitagol o radio men, Fim FM depuis ko ari, ɓe faalno hettaade moƴƴa non min, ka teliren ka men labbe ton, yimɓe ɓen sondo o nodda e lallanɗo lan ko honto tuma ƴaweten Canal ma ɗum ko honno ɓe gerata ɓe hetto en. Mais sincèrement, hannde no woniri ɗo ni, hay ko bimbi law goɗɗo windani lan e 8 heures landi lan, ko honno kaccirta Fim FM Canal Plus. Mi haalani mo vraiment, ko welo welo wonani men. Mbeɗe welti moƴƴa fota ko wona seeɗa ko tawi kon hannde. Ɓen mawɓe ɓen woniri ɓe Labe no waawi en hettaade. Et voilà, partout dans le monde. Awa, Umratu, haray weltanaama fota seeɗa. AOB? Naam, allo, Mohamed Ba, Hansare ɗan heɓi on, naam. Awa, jooni haray tigi tigi o weltanaama fota. Jooni en accitane kadi ɓe auditeur ɓe, ɓe waawaali arde, accitane ɓe ɓoggol ngol, kamɓe kadi ɓe waawa noddude, hay so ko minitaaji 2 ma minitaaji 3, kamɓe kadi ɓe wolla e welo welo ko honno ɓe weltori ndu muraadu ɗo, ko tawta Canal hannde waawi wernude Fim FM ko bouquet maɓɓe 541. Naam. Haray e Madame Ba Diallo, haray ɗe waawi waɗde ko 81 85. Auditeur ɓe men ɓe kala wontiri e nder aduna law, hiɗon waawi noddude ko 81 85, Fim FM 95.3. Hannde ɓe ƴawi ko bouquet Canal Plus 541, so on tappi tun 541, kala ko wontirɗon e nder aduna law, so ɗon mari tun bouquet Canal Plus, o waawa men heɗitaade, ɓay haray kono Mansare heɗike yewtuɓe ɓe fof ley ga, honno ɓe sifori, honno ɓe weltori. Oui, ɓe heɓi welo welo fota fota non, ko joyini ko tawi kon ɓe yaawi hewtude, parce que min heure fewndo mi jawaani, mi accaali ɓe ton kono. Ɗo e ɗum ɗon tawi mo kala iwri hen fof, ɓe ari ɓe fottoyi ley ton, fii tawtugol kadi e ngo welo welo ɗon. Donc ko welo welo moolanaango fii citoyen guinéen, ko welo welo moolanaango fii auditeur ɓe ɓen, fii faalaaɓe humpitaade ko faalaa humpitaade kon. Donc, miɗen ɓuri e tankinaade woɓɓe ko no arde ni, yilande ma Madina, El Hadj Nadal en ɓen fow, ɓe faalaa arde ni kadi ma haray tawtugol e fe muraadu ɗum. Awa. 81 85. Haray auditeur ɓe waawooɓe noddude ɓen, ɓay haray mo kala ɓe waawaa yettaaki argol, mais ɓe waawi noddude ko 81 85. Ɓe waawa kamɓe kadi wollude maanaa ko ɓe, no ɓe weltori non, ko tawata Fim FM hannde yehi ko canal, booking canal o 541, kala ko wontirɗon o waawa men heɗitaade. Ɓay hannde kadi innetaake ko ma sooda pass internet fii no waawa heɗitoragol men. Haray tigi tigi on Canal Plus waawi en wallude ɗum ɗon. Haray musidɓe ko men ɓeyditanta on tun. Haray gonga ɓay ko curki kin ni. Haray yiite ngen no arde ɓaawo ɓay haray télé on no arde, no ardude e doole. On nani nane kanko directeur de la communication, monsieur Kamile Fo. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray ko Haruna woni on hiwraade la Yembere Maali. Ah, Haruna, Yembere Maali, bisimilla. Ko honno weltorɗon, honno werniɗon oɗo nouvelle? Haray tigi tigi ko welo welo wonande men, haray ɗi émission ji Fim FM ɗi men wullanno, ɗi men ndaarayno ka Facebook, kono tawi haray ɗon ɓay facture on no woodi, kono haray tigi tigi on ko wonno men newnande men heɗo ɗum ɗon ko kanko Muktaaru Ba mo Boobo Loopi, kanko o enregistranayno men émission Mirador on, men waawa mo jentaade émission o jettindiren ɗo. Naam. Moodi hara meɗen weltanii mo, meɗen weltanii kadi gollooɓe ɓen fow ka radio, meɗen weltanii directeur on, Monsieur Aboubacar Diallo, haray onon kadi meɗen weltanii on moƴƴa, meɗen weltanii jamaa on fow ko woni accitude golleeji muɗum heɗo radio Fim. Haray meɗen weltanii on, men torike Allah, yo Allah newnu kadi télé on. Inchallah. Ara kadi e jam. Inchallah. Inchallah. Albarka. On weltanaama fota wona seeɗa hare télé Hacci Mali, hare ɓen ɗon fof salminaama. 81 85, kala ko wontirno ɗo waawi noddude. Hannde kadi on soodata pass internet fii yo on heɗo Fim FM. Hiɗon waawi yawde ko Canal Plus on, so ɗon mari tun booking Canal Plus on. Abonnement, kala abonnement mo marɗo, so on tappi tun 541. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Alaa ton. Jam tun, hiɗon e jam, innde mo hiɗon noddirde on to? Gure nde. Ko Balde Adama wonɗo Nongo ɗo. Naam, bisimilla, Balde Adama, meɗen heɗiti on. Alaa, menen kadi ko weltaare wonani men. Ñande ñande men jentoto on ɗo, hare meɗen welti. Naam, Allah jaaraama. Albarka, hare ɓe Nongo ɓen kadi fof weltana. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Innde mo hiɗon noddirde on to? Ah, mi sikki ɓe, hare ko Yetto Diallo ɓen ni. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Innde mo hiɗon noddirde on to? Konsoba Lamfande Dingre. Konsoba, Konsoba, ko honno weltorɗa hannde Konsoba? Ɓay hannde miɗo anndi hiɗa tawa weltiiɓe ɓen fota fota wona seeɗa. Vraiment, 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 meɗen welti. Vraiment, meɗen welti. Naam. Ah, Konsoba kadi yehi to. Mi sikki tokkere nden ñiiɓaali. Allo, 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 assalamu aleykum. Allo? Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Innde mo hiɗon noddirde on to? Ceerno Saadu Jamburia. Jamburia, bisimilla. Ko yaadu Gabon. Naam, naam, bisimilla, meɗen heɗi on. Moodi, mi weltike fota fota. Allah jaaraama. Seede on min, mi wayri hari sardugol hay kanal an on, hannde non mi fokkiti kisan, kisan mi sardoyam. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ah, haray mi weltanike on, mi weltike moƴƴa, miɗo weltano DG on. Naam, Allah jaaraama. Haray mi weltanike gollooɓe ɓen ka radio fof, haray en torike Allah yo Allah naɓir yeeso radio on. Allahumma amiina. Moƴƴinana en piiji ɗin fota. Allahumma amiina. Ko ina seeɗa. Allahumma amiina ya Rabbi. Awa haray. Ko ɗum men marno ko men ɓeydita, on jaaraama fota. Allah jaaraama, albarka, haray 81 85. Allo, assalamu aleykum. Ah, ɓeɗo yeeto. Allo, 81 85. Allo, assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Hannde tokkere nde. Voilà, ko ñiiɓaali. Konsoba yiltiti kadi. Naam, naam, Konsoba, naam, bisimilla. Haray vraiment hiɗon, haray hiɗon weltana, ɗon jarna, haray ko télé on kadi men habbi. Naam. Ɗo ni menen men fokkiti ka radio ton, fii waɗugol fête on, parce que hannde ko fête. Jama on no jento Fim hannde alaa mo jentotaako Fim ka pays ɗo. Naam. Partout dans le monde. Donc, haray menen meɗen soutenir on, meɗen weltani on. Naam. Mais mara radio ko fayda mo men jento sina Fim. Haray yo Allah wallu en kadi. Yaaren yeeso. Allahumma amina. Merci Konsoba, haray miɗo anndi tigi tigi on hiɗa tawa welta. Allo, assalamu aleykum. Madame Ba Diallo. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Innde mo hiɗon noddirde on to? Wona menen. Alpha Omar Sow, na ala ton? Jam tun, jam tun, jam tun. Alhamdulillah, ko Sow Alseni depuis Afia 2. Monsieur Sow. Naam, mi weltike moƴƴa, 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 on Allah nawru en yeeso. Allahumma amina. Allah en fool wata en foole. Allahumma amina. Ɗum ɗo ko welo welo few, ko welo welo few. Allah jaaraama, Allah jaaraama, Allah jaaraama. Naam. Ala 81 85, haray auditeur ɓe ɓen, ɓe waawi noddude, haray tigi tigi on, ɓe ndaara, fii no mo kala yewta ɓay, haray on tigi no haani yewtude, so goɗɗo weltike ko ma o yewta Mansari, mi simlay. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Innde mo hiɗon noddirde on to? Ko Souleymane Ba Kosa. Naam, Souleymane Ba Kosa, ɓe Kosa ɓen fof no weltana, no salmina, hare say kala ɓe nodday ɗo, ɓay ɓe heɗade Fim FM. Ko honno weltorɗon, ko honno werniɗon oɗo nouvelle ko tawata Fim yehi e canal 541? Alhamdulillah, min weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, min weltanike on kadi, en toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah naɓir yeeso. Naam. Haray Fim, fonno Fim 24 on kadi, haray meɗen habbi yo Allah subhanahu wa ta'ala naɓiran en yeeso, ɓurta waɗde barke radio, waɗa barke journaliste on fof e DG on fof. Allahumma amina ya rabbi ya Allah. Jaaraama, barka. Merci, on jaaraama, ɓe Kosa ɓen fof kadi weltanaama. 85 85, kala ko wontirɗo no waawi noddude. Ay, hannde ko welo welo, ñaama, yare, fof no ɗo hannde. Hannde arɗo ɗo yo o ñaama haa e 17 heures. Ko min woni Alhaji Masare. Naam. Ko non woniri, ɓay haray ko welo welo, mo waɗi welo welo e satina yimɓe ɓen, awa kadi. Awa, wo auditeur ɓe, anndi ɗum ɗo ko hannde priorité ko kamɓe. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Innde mo hiɗon noddirde on to? Min ko Yaya Deba, miɗo nodda on Kalo. Ey, Alhaji Yaya Deba. He, l'infatigable. Sahi kala sahi mo noddude. Oɗo radio kala sahi, kala sahi. Sa tappi tun nodduɗo ɗiɗo tammo tun a yiyay ko Yaya Deba. Oui. Oh, meɗen heɗi Yaya. Ah, hannde ɗa welti dey. Hannde mbeɗen welti buy parce que déjà radio Fim FM, ɗiya radioji waɗayno no Fim FM. Naam. Sikki vraiment information ji ɗin. Naam. No kelɗi. Naam. O ɗimmel mum émission ji ko watton kon kadi. Naam. Jama on no yiɗi. Naam. Et surtout, ɗon waɗa ɗum avec professionnalisme. Naam. E ko welo welo tun. Allah jaaraama. Woni tun ko min yetto Jallo ɓen, ɓe wadde ɓe ñaamete on. Hiɓe ñaamude ley gaago, hiɓe yeewi non ga. Miɗo inni ɗo yimɓe ɓe yo ar ñaama njowo, kono ɗo Yaya Deba yimɓe ɓe ngari. Yaade awo ɓe murti, kilaw jippi. Awo ɓe jippi, jippi ɗo ƴawtaali. Et puis ko gonga maa goy. Awo ɓe ko esiraaɓe am. Ah, awa esiraaɓe ma jippi kay ƴawaali dey. Esiraaɓe ma jippi. Ah, voilà, c'est très grave. Ah, c'est grave, c'est grave. Ko woni feƴƴude ley ga kon, ko fillete. Vraiment, merci beaucoup. Merci, monsieur Ba Yaya. Haray tigi tigi, Madame Ba Diallo, 85 85, auditeur ɓe ɓen, ɓe waawaali arde ɓen, hiɗon waawi noddude. Mo kala haray no woni ko innetee kon libre. Joseph Mansari. Naam. Naam. Ko weltanagol kadi yeesooɓe ɓen radio ɗo, naam, ko tawata kon dévouement maɓɓe, wakkilaare maɓɓe ɗen waawi haa ɗum ɗo waawi laataade. Mansari, auditeur ɓe ɓen kadi wo ko 85 85. Allo, assalamu aleykum. On jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On beltike jam, naalaa toon. Innde mo hiɗon noddirde on to? Ko Maître Alseyni Ba Suude, on ɗo takko mon ɗo, on invitaali men ka feeto. Ah, non, mais Maître Alseyni, ɗo anndi ɗum ɗo suudu ko suudu ɗo. Ko ɓay rendu amen ɗum no janndi ko ɗo invitaali men ka feeto, men hewtino, men hewti, men hewti. Non, men moƴƴa. Non, mais monsieur Alseyni, ɗo anndi ɗo, oɗo radio ko onon jeyi, parce que depuis o radio ɗo fuɗɗa ɗo, ko enen wondi ɗo, e bimbi e kikiɗe, ko enen waddi golle ɗen ɗo, bimbi e kikiɗe. Ah, vraiment, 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 Allah waɗu barke radio, Allah waɗu barke radio, Allah waɗu barke radio, waɗa barke e nokkuure nden. Allahumma amina. Hannde noon meɗen anndi ɗo welti fota wona seeɗa. Hare ɗo waawi arde nafoore. Muraadu moƴƴirɗo. Voilà, ɗo waawi arde nafoore. Miɗo yaara hoore nde tellement ko ɓe weltori hannde. Vraiment, vraiment, miɗo yaarde hoore nde hannde tellement ko ɓe weltori. Allah jaaraama, Allah jaaraama, albarka, albarka. Allah waɗu barke radio. Allah, Fim 24 kadi yo ɗuma kadi, yo fuɗɗo kadi ɗum kadi, vraiment. Allahumma amina, merci. Miɗo weltani e muraadu moƴƴiro. Merci, albarka. Vraiment, mi weltike albarka buy. Albarka. Mi hewti ka ñaamugol nani. Albarka, are ñaama. Are, are haa 17 heures. Inchallah. Voilà, Joseph Massare. Si o yaari hoore nde, menen min alaa ɗo mercure chrome de, ko men waɗa ka hoore. Haa e 17 heures hannde ñaamete. Madame Ba Diallo, mi huɗori ɗum, yo mi yaru kosam. Donc, iɓe weltana fota fota yeeso ɓe, yo Allah ɓurtu ɓe okkude kutu fii ɓeydugol kadi yaarugol yeeso e heɓugol neweende fii ko woni aroyde kon kadi. Parce que ko woni arde kon kadi. Allo, auditeur ɓe men kadi ko laawol Mansare. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, onon koy? Jam tun, innde moy ɗo noddirde on to? Ko Jallo Mamadou Diallo, na noddude Koloma. Ah, ɓe Koloma ɓe fof no weltana, surtout Carrefour Bomboli. Haray ɗo fof ɗo weltana, bisimilla. Marché Koloma mi. Mais meɗen welti fii radio on. Naam. Meɗen welti Mawlana ɗum, men welti. Naam, Allah jaaraama. E men tori Allah yo télé on kadi aru nani. Allahumma amina ya rabbi. Allahumma amina ya rabbi Allah. Awa, la yetta ɗon si Suzanne. Awa, Suzanne. Suzanne o nana himo congé kono mo nande mo heɗitaade fewndo ɗo. Awa, awa, awa. Albarka. Merci. Albarka, ɓe kolo maɓɓe fof kadi weltanaama. E Joseph Mansara, ɗum ɗo ngo welo welo ɗo, ko nokkeeli ɗin fof wontiri. Parce que fii honɗum, hannde sa ndaari a taway ko woni feƴƴude kon, no haana anndineede jamaa on. E anndingol jamaa on, ko maa heɓa wona ɗii ɗoo kanooji fof fii no waawa anndineede jamaa. Allo, assalamu aleykum. Jamaa no humpa. Waleykum salam, on jaaraama. Jam tun, innde mon e yettoode mon, hiɗo noddirde honto? Mamadou Yaya, depuis Koza, Diallo. Ah, ɓe Koza, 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 big up, big up hannde. Hara bisimilla, ko honno welto? Hannde meɗen welti, hannde ko welo welo, ɓay men nani Fim FM ƴawi ka Canal Plus. Naam. Hara yo Allah ɓurtu e wallude, ɓurta e jawde ɓuri ni kadi. Allahumma amina ya rabbi Allah. Hara mi weltike vrai, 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 no mi weltike moƴƴa. Allah jaaraama, menen kadi mi weltani ko onon auditeur ɓe ɓen ɓay hare ko onon waɗi sabu ɗum ɗo fof no waɗde hannde. Hare weltanaama kadi Ibrahima Lenkol Souma, directeur adjoint de la radio, hare ɓe fof ɓe weltana, directeur Talibé, équipe on fof Fim FM, direction haa fuɗɗori, directeur général on, min e jooni le manager général, le MG, Aboubacar Diallo, hare mo weltana fota, hare e yeggitaali kadi tigi tigi on, PDG meɗen on, Mamadou Antonio Souaré. Parce que neɗɗo na yo dullu, neɗɗo ko yo anndu tun. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, awa ɓe, Abakar. Ah, naam, assalamu aleykum, hiɗon e jam? Alhamdulillah, alhamdulillah, ko Diallo Mamadou Aliou, l'axe de la démocratie. L'axe de la démocratie. Jooni suudu démocratie ɗum kadi ƴawi Canal Plus 541. Ko honno wernirɗon ɗum? Ah, aɗa ma mbeɗa welti, mbeɗa welti, aɗa ko noddugol on duuɓi weltanagol hannde daande nde jogaa seeɗa. Awa, Allah jaaraama, albarka, Allah winndu baraaji. Amiin, amiin, ko weltanagol, mais vraiment mi weltike, mi weltike. Allah jaaraama. Masari, en weltanto kadi tigi tigi o hara yeggita directeur technique meɗen o, Khalil Awada. Khalil Awada jokki ndu muraadu ɗo fii Fim ƴawgol Canal. Khalil Awada o jokkuno, o jokki, o jokki. Haa alhamdulillah rabbil alamina ɗum ɗo waɗi. En weltanto mo kadi golle makko ɗe. Wakkilaare ko kafa Allah. Voilà, weltano non équipe Fim on fop, wona o ma o. Technicien ɓe ɓen fof, réalisateur ɓe ɓen fop, igol A haa Z, fuɗɗori kamɓe rédaction politique on ɗo, e journaliste men, reporter ɓe men, ɓay ɗum ɗo fof sa ndaari, a taway ko kamɓe tawa e muɗum. Hara iwgol maɓɓe haa jippi vigile ɓe ɓen, wonɓe ɓen ko dambugal naatirgal ɗo, hara ɓen ɗon fop ino weltana, wona o ma o, kono hara tigi tigi on gonga ɓeya, en ɓurtato kadi weltanagol kadi directeur de programme o, monsieur Zakaria Camara. En weltanto jama o, kala woni ɓe heɗitaade en, kala ko ɓe wontiri, hara en weltanto, kono en weltanto suudu ndun, weltanoɗen jooma suudu ndun, weltanoɗen enen wonɓe gollude ɓe personnel Fim FM fop, on innaama albarka, on jaaraama, bravo. Hara en weltanike kadi service Canal o, hara tigi tigi on kamɓe kadi ko tawta ɓe facilité en, hara big up e maɓɓe kamɓe, madame Fatou, hara tigi tigi on e directrice de la communication, hara mo weltana fota wona seeɗa. Hara musidɓe wonɓe heɗitaade Fim FM 95.3 sur Canal 541, Facebook Fim Guinée, YouTube Fim 24, hara on weltanaama. Si Allahu lanɗo newni janngo kadi e yintintide ɗo, yewten ko fewndi kon e leydi ndi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.